là où fuit le monde en lumière. Rose Elisséry. Sais-tu seulement le temps que ça m'a pris pour te dire je t'aime? Sais-tu le grillage sur les plaies, le sang collé sur le fer en bataille? Sais-tu le bruit du monde quand il tombe à genoux et l'horrible parade d'être encore debout parmi les débris des oiseaux encastrés dans décembre, prisonniers des boulevards? Sais-tu le froissement des feuilles qui rappelle l'enfance bleue des anges, alors que tout avait le goût mûr des fruits? Peux-tu seulement me dire que tu n'y connais rien, mais qu'il fait aujourd'hui une pluie fine et blanche où marcher doucement à l'orée des sapins? Ne faites pas honte à votre siècle. Daria Colonna. Vous brillez d'une singularité de basse-cour de musée, de fonction publique. Vous êtes universellement obscur, pénis tiède à côté de vagin blême. Vous avez déserté trop tôt la commission scolaire, les récréations clôturées, où des enfants rouges dans leur bocal, bored in the USA, se noient après leur mémoire. Disent « J'ai oublié ma pilule hier, ma culotte saigne. Save me, white Jesus. » Vous êtes mort. Aussi, vous devenez poète. Vous recensez toutes les marques d'alcool. Vous dites « J'écris des poèmes. » Dites « J'ai écrit un poème pour toi. J'ai écrit un poème sur la société. » Insoumis dans les draps lavés par votre mère, agacé par les traires promises, vous souffrez Dieu, cherchez le pourquoi de votre brutalité sexuelle. De quoi écrire? René Lapierre, les adieux. À celles dont le lait a coulé, dont la peine est secrète, aux obséquieux, aux familles des morts par suicide, aux fauchés, aux marmiteux, à celles et ceux qui se meurent dans leurs dépouilles de larbin, d'obéisseurs, d'édentés, aux geôliers de Jeanne la Pucelle et aux Anglais bout de feu, à celui qui vit de ses rentes et laisse choir sa coupe, à ceux qui ont une bobine de broche, à ceux qui jurent de ne plus recommencer, à celles qui ont soigné les pieds d'une ballerine, à tous ceux-là et celles-là, je donne ma pulpe, mes os, ma dévotion entière et mon brûlant regret. 911, Daniel Leblanc-Poirier. Je voudrais teindre les cheveux de mon problème, habiter ailleurs que dans le gras de ton aura. Elle est huileuse avec les vergetures indigo de mon bruit. C'est moi à l'intérieur qui respire quand ce moteur manque de gaz. Je suis à genoux devant la qualité des bétons du plaisir. Je les émiette. Tu sais, c'est difficile jusqu'au moment où tu disparais. Je n'ai pas la force de trouver l'hôtel où tu portes les fesses hautes. SVP, donne-moi un indice, ou sinon, j'étudierai les patterns de tes cheveux dans le bain. J'attendrai et essuierai la buée sur la cornée du matin, une rosée qui se pose sur ton clitoris. Oui, je sais, j'existe si tu n'es pas là, mais je ne possède pas l'eau, ni ne connais les formules de la sécrétion. Voyez les poètes enfoncés dans leurs cellules de moine, leurs yeux taillés comme des portions de comptoir, passer en acteurs populaires sur leur vie cruelle, avec des mots qui remuent. Jolis voyous de vos deniers stériles, voyez leur entraînement et l'enthousiasme casé des grandes maisons d'édition. Gagez que la génération du verglas, gagez que l'économie de l'injure, gagez que les flics récitent le code civil entre les jambes des jeunes filles et qu'à compte d'auteur se récoltent les fruits. Ne faites pas honte à votre siècle. Publiez. J'écris ceci à l'intention de celle qui m'a un jour montré son cœur de verre, de celui qui a bu, de ceux qui l'ont fait boire,
J'écris à celle qui m'a un jour touché, à celui dont l'envers et l'endroit demeurent inconnus de lui-même. J'écris à celle qui parle bas, que l'on entend à peine, à celle qui s'oublie, à celui qui ne sait ni aimer, ni être aimé. J'écris au désamour, niant chaque mot, chaque moment de sa désespérance, tous mes regrets. Je n'ai plus assez d'âge pour te dire que je t'aime, comme on arrache un pissenlit pour le voir refleurir dans le secret des mains. Je n'ai pas la finesse de croire à l'impossible. Je t'attends dans les failles, derrière la buée des fenêtres, avec mes bottes d'enfant qui dessinent des camions, mes doigts dans tes cheveux, mon haleine dans ton côte. Ça fait des passerelles d'ange quand il n'y a plus rien à dire. Regarde par la fenêtre. Je suis là. Je t'attends, alors que la ville rétrécit. Dans la lenteur des rues, creuse-nous un détour où se dissoudre en neige entre les craques des trottoirs. Étant infertile sur la corde raide de ma nudité, explique-moi comment grimper jusqu'aux lèvres dans la corde à danser. Je n'ai plus de seau pour me pendre. Explique-moi la mathématique qui coule, le béton dans l'accident, car moi, n'ai plus de paye. Quand les nuages saignent, je n'ai plus envie de guérir. Le ciel serait indifférent, comment dire? Ce serait comme s'il portait un coton ouaté. Entre nous, il y a l'écriture et l'amour. L'un jouit et l'autre ment bien. Ça ne commence pas au fond de nous, ça ne vient pas de nous, mais du dehors. Et pourtant, on sent une montée calme. C'est éblouissant de candeur. Agrippe ma main. Agrippe-moi par les artères. On s'enfuira par les toitures d'asphalte dans les quartiers industriels de notre amour, mes dents pétées sur les murs de la nuit. Montréal nous pleut à la gueule, entre les cheminées de l'univers qui s'ouvrent et se referment comme un poumon d'enfant. Combien de clients as-tu fait aujourd'hui? Je ne sais pas, je me suis fait violer. Le ciel était couleur émeraude, d'une nuance que je ne connaissais pas. Les oiseaux puaient de la bouche. Quand je suis sortie sur le boulevard, je mentais dans le sens des voitures. Tu sais, c'est une paralysie partielle qui me portait dans ce sens-là. Le 8 août 2011, au nord de Thunder Bay, des centaines de corbeaux morts, oui, morts, sont soudainement tombés du ciel. Tombés sur les automobiles, les rues et les parterres comme une pluie obscène, avec une rage obstinée, mais sans aucun motif. Il pleuvait de la mort, des ailes et des becs, de petits paquets chauds qui faisaient des bruits mâts sur les pelouses, l'asphalte, les pavillons de jardin et les toits des maisons. Pour toi seul après Jean, je retiens les cheveux du soleil, creuse l'exact lit de ta présence dans la moelle des heures. Et si la terre nous abandonne, si le craquement des astres nous parvient de nouveau, si le soir se déchire, crépusculaire de sang, je t'attendrai dans les débris de la fête, là où fuit le monde en lumière. Nous en arrivons enfin à un point où nulle compassion n'a plus aucun sens, où toute charité nous enferme, nous trahit, où d'intéressement en intéressement s'ouvre l'asile à nous, où nous fûmes à nous-mêmes, par nous-mêmes, assignés. J'ai peur aux chenilles imaginaires que tu exsudes. Je suis vide, suspendu au pénis dans ta voix. Je bouille de désir, les testostérones quantiques. Lorsque je me couche à côté de toi, je respire la poussière radioactive du sommeil. Vous manquez de culture, mais vous ne manquez pas de chatte. Vous êtes heureux. Vous savez qu'avec votre grand-mère est mort l'enthousiasme du siècle, et qu'avec lui, le projet est de rester vivant, et qu'avec lui, le cri des homosexuels
des personnes trans, des femmes monoparentales, des prostituées, des femmes racisées, des comme tout le monde, des bandés, des comme il faut, des addicts, des démodés, des horrifiantes, des terrorisantes, des genrées, des insécures, des hosties, des folles, des patriarcaux, des méchantes, des assouvis, des suicidés, des honteux et des honteuses iront 6 pieds sous terre, sans subvention.